Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Rizky Putra Pratomo. I will to show my presentation about some people think that formal education should start from children as early as possible, while others think that it should not start until 7 years of age. Oke. Di sini saya memilih untuk berpendapat tentang yang some people think that formal education should start for children as early as possible. Jadi saya memilih berpendapat mengenai tentang pendidikan anak harus diberi sejak dini. Jadi what is education? Before picking at the importance of education, it helps also understand what education is. Quote from the Big Indonesian Dictionary or KBBI or Kamus Besar Bahasa Indonesia. Education is a process of changing the attitudes and behavior of a person, a group of people in an effort to measure humans through teaching and training efforts. From the above understanding, it can be concluded that education is an important part of social life. This is also one of the reasons why education needs to be instilled from an early age. Jadi di sini apa sih edukasi ini? Pendidikan ini apa sih? Jadi di sini yang menurut KBBI ini, pendidikan itu merupakan proses pengubahan sikap dan tata laku seseorang atau kelompok orang dalam usaha mendewasakan manusia melalui upaya pengajaran dan pelatihan. Next, the key to the success of children's education. Jadi kunci keberhasilan pendidikan anak itu ada 3. Yang pertama, number 1, the role of parents atau peran orang tua. The importance of education needs to be instilled from an early age from within the home. So do not be surprised if parents have an important role in the education of children. Parents are usually the child's first teacher before he enters any PAUD atau pendidikan anak usia dini institution. You are also the one who decides the child to enter a good educational institution. When the child reaches school age, parents must also continue to monitor the child's development by continuing to establish good communication with the school. Jadi peran orang tua ini cukup penting untuk anak-anak. Mengapa dikasih pendidikan sejak dini? Saya berpendapat karena memang pentingnya dalam peran orang tua ini, selain bisa mengajarkan anak untuk beredukasi atau berpendidikan, itu orang tua berperan memberikan pengetahuan yang layak terhadap anak dan bisa memporsikan sesuai dengan kemampuan yang anak punya. Jadi saat menginjak usia sekolah, orang tua juga harus bisa memantau perkembangan anak dengan menjalin komunikasi yang baik dengan sekolah pula. Number 2, school effectiveness. Jadi keefektifan sekolah. It is undeniable that schools play a big role in the importance of education. At school, a person will learn many things, such as discipline, social skills, controlling emotion. A good school will also always try to involve parents and the community in the teaching learning system so that it does not appear to be closed off. Jadi keefektifan sekolah di sini pun juga anak akan belajar banyak hal seperti yang disiplin, kemampuan sosial hingga mengontrol emosi. Number 3, the last, teacher's character atau karakter guru di anak untuk di sekolah terutama.
The importance of education is also influenced by the character of the teachers who will act as a caregiver, teacher, as well as a role model from children, at least while in the school. Will, with the help of teacher, children will also learn empathy, mutual respect, and religious attitudes. Therefore, teachers are strongly advised to see children as individuals with different character so that their potential can also be explored to the fullest. That's it. Thank you for watching. Terima kasih. Itu saja dari presentasi yang saya bisa presentasikan. Jadi menurut saya baik dari pendidikan anak untuk diberikan sejak dini adalah karena tergantung dari orang tua itu sendiri dan bagaimana penyikapan kita untuk memorsikan pendidikan, untuk memorsikan bagaimana kita mendidik anak sejak dini ketika nanti di umur usia sekolah anak tidak kaget atau sudah tahu apa yang sudah diberikan oleh orang tua sebelumnya. Terus juga saya berpendapat bahwa memang seharusnya anak diberikan pendidikan sedini mungkin, dan kita sebagai orang tua harus bisa memporsikan apa yang kita didik ke anak, dan bisa lebih utama, dan yang lebih utama lagi adalah kita sebagai orang tua bisa memberikan apa yang anak butuhkan kepada apa yang dia inginkan. Mungkin dari saya itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.